Auscultación pulmonar. Auscultación pulmonar zona posterior. Para empezar le vamos a pedir al paciente que ponga su brazo izquierdo en su hombro derecho, de igual manera su brazo derecho en su hombro izquierdo. Para empezar vamos a trazar una línea imaginaria por el borde medial de las escápulas. Puntos de auscultación. Punto 1. Colocamos la campana a nivel de T1. Para el punto 2 vamos a colocar la campana entre T2 y T3. Para el punto 3 ubicamos a nivel de T4. Para ir con el punto 4 vamos a ubicar entre T5 y T6. Para seguir con el punto 5 vamos a ubicar la campana a nivel de T7. Para el punto 5 vamos a ubicarlo a nivel de T7. Y para el punto 6 a nivel de T8 por lateral. Para el punto 7 vamos a colocar bajo el punto 6 a nivel de T9 por lateral. Es importante mencionar que la auscultación se va a realizar bilateralmente. Auscultación pulmonar, zona anterior. Vamos a empezar poniendo la campana por fuera del esternocleidomastoideo sobre el borde supraclavicular. Como segundo punto vamos a colocar el estetoscopio bajo la línea media de la clavícula. Como punto 3 vamos a ubicar el estetoscopio sobre los lóbulos superior derecho e izquierdo. Para el punto 4 vamos a ubicar sobre el lóbulo medio derecho y sobre el lóbulo superior izquierdo. El punto 5 se va a ubicar debajo de la línea mamilar. Y por último el punto 6 es el que se ubica lateralmente en la línea anterior axilar. Para entender mejor vamos a hablar sobre los ruidos anormales. Vamos a empezar con los crepitantes. Este ruido es la consecuencia de la presencia de líquido en los alvéolos, por eso cada vez que la persona inhala remueve el líquido que se encuentra en los alvéolos. Vamos a seguir con los sibilantes. Estos son consecuencia del broncoespasmo. Esto se va a escuchar como un sonido agudo que suele aparecer durante la expiración. El frote pleural. Este aparece como consecuencia de la fricción entre ambas pleuras cuando están inflamadas. Va a aparecer tanto en la inspiración como en la expiración. Y por último tenemos lo que es el roncus. Esto es consecuencia de secreción bronquial pero abundante. Esto se puede escuchar como un sonido grosero, pero puede aparecer tanto en la inspiración como en la expiración y suele desaparecer cuando el paciente tose.